Evde, kampta, dilediğiniz her yerde yanınızdan ayırmak istemeyeceğiniz yeni ambiyans hoparlörümüz ile tanışın. Şömine ambiyansı ile öne çıkan hoparlörümüzün Bluetooth ve radyo özelliğinin yanı sıra arka tarafında AUX, USB ve SD kart girişi de yer alıyor. Uzun anteni sayesinde geniş ve kaliteli bir radyo keyfi sunuyor. Ön tarafındaki aydınlatma butonundan kontrol edebildiğimiz fenerimizin iki farklı güç ayarı ve çakar modu bulunuyor. Tuşları da oldukça pratik ve kullanmayı kolay hale getiriyor. Ön taraftaki şömine aydınlatmamızı şömine butonumuzdan açıp kapatabiliyoruz. Hemen yan tarafında mod tuşumuz, ses açma kapama tuşlarımız ve play pause tuşumuz yer alıyor. Ayrıca bu play pause tuşundan gelen aramaları yanıtlayabiliyoruz. Type-C portundan şarj edebildiğimiz dayanıklı batarya kapasitesine ve güçlendirilmiş ses kalitesine sahip hoparlörümüz NetTech'te sizleri bekliyor.